最近在 DTop 上有一个开源项目 Sparks， 能够非常精细的模仿声音，而且不需要感情提示和控制，也能非常自然流畅的发言。下面是它的一些演示。Some call me nature. Others call me Mother Nature. I've been here for over 4.5 billion years. I don't really care what you call me. I've been a silent spectator, watching species evolve, empires rise and fall. But always remember, I am mighty and enduring. Respect me, and I'll nurture you. Ignore me, and you shall face the consequences. 毕竟，曾经我也是枫丹最耀眼的大明星，舞台上的功夫自然样样精通，音乐剧也是不在话下。我对自己的歌唱水平还是很有自信的，不过值得我开口唱诵的段落可不多。希望那些剧团里的创作者们加把劲，不要让我等太久。I'm very confident in my singing skills.But there aren't many pieces of music that are worthy of my vocal prowess. I hope the creatives in the theater troupe get their act together, and don't keep me waiting in vain. 连接地址我已经放到了评论区，下面我们来看解压之后如何操作。等到它出现这个子弹之后，就可以打开浏览器，输入 http://两个左斜杠127.0.0/7860。我们先放入预先准备好的音频，然后在左边的文本框中输入要配音的内容。最后点击下方的生成按钮。需要注意的是，放入的音频尽量中间不要有太长的停顿。Lay down。我们先放入预先准备好的音频，然后在左边的文本框中输入要配音的内容，最后点击下方的生成按钮。需要注意的是，放入的音频尽量中间不要有太长的停顿。